Ee ara ole Tompoi Kaji Peter nara ole Tompoi. Ara ole Tompoi namanya Narok County, namanya Olkarian, namanya ene wueji e Kimintet. Nataasa isiaitin e sirkali natung'uayie natushukunye ang' niaku ara obo payian lena kop e Kenya. Natii iloiterutua teneme nanu ninye duo oiterua ena najo Nyekweri Kimintet Forest Conservation Trust. Nikitung'uaitie kulie tokitin kumok kake ore esiai e conservation neton kitii atua, neton kirrumoo nikijo mataretokinoto amu mme iropiyiani king'oru neme ai toki kiyieu ake neponu ainepu nkera ang' intokitin. Ore esiai naishoo matonyorra erripoto oo ng'uesi we rripoto entim naa ntokitin natodua, iwueitin nashomo te Kenya nadol ajo enyamal kulikae tung'anak oleng'. Niaku ore ake paajing' ina siai apa oo lashumpa naitamanari ilashumpa autaki ing'uesi neutakini enkop, nanyorru apa esiai oo ng'uesi oleng' amu entoki nalio ajo keretu sininye oltung'ani oishiu, ninye kitumie iropiyiani kumok ena siai oo ng'uesi. Naa ore esiai entim eyieu niking'uraa esiai entim oleng' amu nkaraki duake eitu emanaa pooki ng'ae adol ajo keeta iltung'anak oonyamal lemeeta entim sidai naijo ena natii kule, sidai te kule peetumi kule naa aisidai too naishi tenaisho oo lotorok. Niaku enkop ena natamayiana Enkai naa keyieu naaji nikirrip nikidol aajo kirrip pee eponu aadol inkera oo nkera ang'. Niaku sidai ore iltomia merikino oltome ewueji neima ata duo teneewa ilarin aja naa keshukunye ake aim enopake wueji. Ore sii enkae naa keeta enkata nemetii endaa enye orpurkel naa lasima piilepu aapuo Nyekweri too ntokitin are, epuo Nyekweri etii ilipong'a aapuo aisho tine, nepuo Nyekweri amu entim natii mbenek netii irkeek. Ore enaaji naitumia natimira nkishu naikash. Atesheta ena aji ajo pee kitum ewuei netonie irkijanani kulo oorrip ormanyara. Naa tenitu apa ashet ena aji anaata ainyang'ua ebaiki naa nkishu 60. Kake ore amu kanyorr esiai ormanyara naing'uaa naa eitu ainyang'u nena kishu peyie atumoki atesheta ena aji peetum sininche lelo kijanani ewuei netonie mpaka naa kenya nikitum oltung'ani olotu aretu iyiook ashetaki iyiook ena aji. Yeah kiyieu aomon irmaasai pookin ebaiki enebaiki. Olikae tung'ani akeyie pookin oishiu ira olashumpai ira oltung'ani orok, wou mataretokinoto naa taasa dii tewuei nitii matetem aajo kai kinko peyie kirrip olmanyara lang' peeponu inkera ang' aaponu aatum sininche toolarin ooponu. Kitaasa iyiook ataasa nanu enataasa. Amu kitaasa kirijista, kimpotutuo ilewa, kiata pookin o ntankilen, kiata ena group najo Nyekweri Kimintet Forest Conservation Trust nikirijista, nikietuo tenebo nikinoto isikarini, kiyieu siyie nikijoki itii enitii wou mataas tenebo anaa interu doi tine nitii nikiponu aas pookin tenebo amu inakata ake ebik ena mara naa inakata ebik intimi ang nikinyaya, etiu dii ake anaa enkiteng minya ake nabo kata pookin, taama nidamu inkera inono, tadamu kewan too larin ooponu. Naa kajoki oltung'ani pookin lainining'ito wou mataas tenebo ashu ias ewueji nitii. Kiyieu entim oleng amu ore entim naa ninye maisha ang pookin. Ore apa tiopa eton meeta pooki ng'ae inkishu ata taata eeta nkishu teniyieu nishet enkaji naa entim, teniyieu nishet enkang naa entim, teniyieu olchani nilo entim, teniyieu irng'anayio nilo entim, teniyieu enaisho oo lotorok naa entim. Neeku ore entim kiyieu entim meeta eninko oltung'ani piiton miata entim. Kiata sii dii olapa omoni ake likitejo kira irmaasai pooki paaten aata entim nasaru. Mpaka maa tenimikiata entim nikisaru nikipuo aji? Kai enkae wueji nikipuo? Neeku maing'urai ake entim mikincho ake entim metelejai iyiook iropiyiani nikiishu entim ang'. Amu ore entim naa ninye enkijape nikiokito iyiook, ore entoki nikiyang'u naa enkijape entim. Ore enayang'u enkiteng' ino naa. Ayieu naimaki esiai oo nkera e sukuul. Aa ore nkera e sukuul nkumok naaponu Masai Mara naa etii nkumok naing'uaa neelakua oleng'. Neyieu nena kera neponu aing'uraa ng'uesi, neyieu sininche neyeng'iyeng'a, neyieu ewuei neirrag. Niaku ore naa ene wueji nikimanya e Masai Mara iltung'anak oonyikita Masai Mara nimikiata ewuei netipikaki kando oo nkera naijo nena amu meidim airraga ilojii amu kumok iropiyiani naalaki te lodge. Nadamu apa nanu ajo kai sa aiko pee atum ewueji neidim aetu nena kera neyeng'iyeng'a neirorieki ninche, neutakini esiai oo ng'uesi, neutakini esiai e conservation olmanyara, neirorieki esiai e tourism e kulo ashumpa ooponu, esidano sininye narripieki intimi. Niaku ayieu naaji naomonu oltung'ani akeyie oota enkidimata neidim aeu ene atodua neeta teneeta eretoto naretu iyiok neretu iyiok. Ayieu naaji najoki. Oltung'ani pookin oishu eeta sababu, eeta ajo kainyoo pee kintipika, kitipika Enkai ena kop. Naa ore kitipika Enkai ena kop, meeta duo ajo ira entoki nira, niata esipata siiyie ninchuyie, niyang'ie enkiyang'et nikiyang'ita pookin. Meetae enaji eji ore amu ira kitok anaa ira moruo niyang'ita iyie enkiyang'et sapuk nalang enayang'ita nanu, aa. Enyanyuk ake pookin. Neaku ayieu naaji najoki maing'urai naa pee teneeta eniindim aa kiti aa sapuk naa ina kiti naa ina sapuk kiiyieu teeyie. Mikiiyieu teeyie entoki nimindim. Metaa miyaki kewan anaa mira toki amu ira hoo naa piinchu hoo pee kiyawua Enkai ena kop. Neaku esiai eneba ashu entoki niindim ebaiki naa ninye napaasha. Ninye ake napaasha kake ore ai toki pookin nerisio. Niaku wuou taretu iyiook tudumunye siiyie taasa miyaki kewan anaa meeta entoki niindim ataasa amu ias. Ore taa dii enkiti nindim naa tejo tenaa indim atiaki olalashe lino nijoki ole nkapulit nijoki ake likae tung'ani maing'urai pee mikiishu entim matadamu inkera ang taisere. Meeta duo ajo ira entoki ore dii ina nindim naa taasa tenijoki dii ninye tenkutuk ake nitaasa. Niaku matetem pookin aajo kijoki pooking'ae aa. Maing'urai ekintadamu ajo pee mikiishu ake entoki naa naibung'ita iyiook maisha ang pookin.